Lẹ́tà sí olólùfẹ́ mi. Olólùfẹ́ mi ọ̀wọ́n, bí egbin ti dára tó nínú ẹran, tí níní sunwọ̀n láwùjọ ejò, tí ọ̀kín sì rẹwà nínú ẹyẹ, àṣìsọ ọ̀rọ̀ ni yóò jẹ́ bí mo bá fi ọ́ wé ọ̀kankan nínú wọn, torí ẹwà tìrẹ kì í ṣe ẹwà ojú, bí kò ṣe ti inú lọ́hùn-ún. Ẹwà tìrẹ kì í ṣe ẹwà tó hàn sí òde ara, bí kò ṣe ti ibi kọ́lọ́fín okùn àyà. Wò ó olólùfẹ́ mi, ẹwà rẹ yàtọ̀ gédégbé sí ti ẹnikẹ́ni tí ń bẹ ní òde ayé. Ṣé ti ojú rẹ tó mọ́lẹ̀ yòò bí òṣùpá àrànmọ́jú ni n ó wí, àbí ti gìgísẹ̀ rẹ tó pọ́n bí àlárè? Ṣé ti irun orí rẹ tó dúdú wéréwéré bí irun ewúrẹ́, tó sì tún jọ̀lọ̀ bíi ti irun ọ̀dọ́ àgùntàn, àbí tohun àdídùn tẹ́lẹ́dùà fi jíǹkí rẹ bíi tẹyẹ oko tí ń kọrin àdídùn lórí igi oko? Ṣé ti ẹ̀rẹ̀kẹ́ rẹ tó yọ ṣòǹdẹ̀ṣòǹdẹ̀, àbí ti ìbàdí rẹ tó yọ bùgẹ́bùgẹ́ bíi ti pẹ́pẹ́yẹ, àbí ti eyín ẹnu rẹ tó funfun bí òkúta wẹ́wẹ̀ẹ̀wẹ́ tí ń bẹ nísàlẹ̀ odò? Wò ó olólùfẹ́ mi, ọ̀pọ̀ nǹkan ló fi yàtọ̀ sí àwọn ọ̀dọ́bìnrin yòókù tí ń bẹ nínú ayé. Ṣé ti àtẹ́lẹwọ́ rẹ tó rí múlọ́múlọ́ bíi tọmọ tuntun, àbí tọmú àyà rẹ tó dúró bí òkè olódi tó wà fún bí ààbò ní àsìkò àjálù? Àbí kí n wí nípa ìrìn gbẹ̀rẹ̀ rẹ bí ẹni ẹ̀gbẹ́ ń dùn, èyí tí mú kí o dá mi lọ́rùn ní ìgbà ìlọ́po méje? Kí a má parọ́, kí a má ṣèké, kí a má parọ́, kí a má jalè. Ìwọ dára nínú abo, ìwọ wuyì nínú ọlọ́mọge. Iná ìfẹ́ rẹ ní tàn yòò bí ìtànná òdòdó nínú okùn àyà mi. Ìfẹ́ rẹ ti di àgàjì tó ti fìdí múlẹ̀ sípadò. Gbòǹgbò rẹ̀ yóò ṣòro wú kúrò lókun àyà mi. Kíyèsí ọ̀dọ́bìnrin tí èmi jí fún. Bí èjì òwúrọ̀ ni ìfẹ́ rẹ rí, bí ìrètí ń mú kí ara tuni nígbà tí èèyàn bá dùbúlẹ̀ sétíko ní ọ̀gànjọ́. Nítorí rẹ mo ṣetán láti garu kí n tó tu olú. Mo gbà láti gàjà kí n tó fi iyọ̀ sọ́bẹ̀. Àní nítorí rẹ mo ṣetán láti rìn nínú oko ẹ̀pà, kí n sì máa hàn fírífírí lójú ọmọ aráyé. Wo ojú mi onítèmi, jẹ́ kí ẹyinjú wo ṣe mẹ́rin níta gbangba. Wí fún mi pé o fẹ́ mi tán ní gbàgede ìlú. Wò mí ní àwòtúnwò, kí o sì sọ̀rọ̀ sókè láàrin ọ̀pọ̀ èrò. Kí ojú ó lè tẹ ẹlẹ́gàn, kí ojú ó lè tẹ lẹ́yìn ní ìfẹ́ wa. Èmi ń wí fún ọ, mò ń wí fún ọ ní wákàtí ọ̀wọ̀ yìí pé kò sóhun tí yóò yà mí ya ìfẹ́ rẹ, torí kò sóhun tí ń ya agbéya aró, kò sóhun tí ń ya àlùkòyọ osùn. Èmi kò ì tí ì rí ohun tí ya lèkélèké ya ṣẹ́ṣẹ́ fún. Kò sí, àní kò sí ohun tí yóò yà mí ya ìfẹ́ rẹ. Tèmi ni tìrẹ ní tòótọ́ o. Àyìndé Adé, ọmọ onímàmá ò mebi.